You still think you can escape? Stop! You can't have me! You mean us? Leave now. And never come back! You know I can't do that. But I don't want to be you. I know. That's the problem. We will have to fix that. And here I am. Ha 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 ha